Kwezi phambili ngalenhlwa babhenqa ichoba beqhankqalazela ukuvola kwamanzi abafundi base-UJ ngelixa base-Wits bekhalazela amatyala abasagogowo nakunye nemali yokubhalisa. And then umeya provide ne-backup enze sure uba kukhuselekile edolophini yakhe, zikhona indawo for ulutsha apho bazawukwazi ukonwaba khona bekhuselekile. Ukanti abafundi base-eFort edikeni bamemelela ukuba kutyalwa amapolisa abonakale kweli ziko nakufutshane nalo. Tshonile ngenandaba sithi nqatsho ke into zakuthi ngokusondela kwenu xa siniphakele sinilungisele zona ngokuhlwa nje sisithi camagwini nakuni babukeli bethu kwijelo iDDT sinivubisela ngeselo lamathwala amadala ngalenhlwa amazi alo antubululu molweni ekhaya. Baqhankqalazela ukunqongophala kwamanzi okuqhubayo abafundi beYunivesithi yaseGauteng, iUniversity of Johannesburg, ngokunjalo nakungahlawulwa kwemali inkxaso yemfundo yeNSFAS. Eli lityeli lesibini loqhankqalazo kuyunivesithi. Ukanti kumgama njengekude kuyapha eBramfontein kwiUniversity Wits, abafundi baqhankqalazela ukuba nzima ukuhlawula imali yokufunda, imali yokubhalisa kunye nendawo zokuhlala abafundi. Abafundi base-UJ bavuke umnyele bathi qhusa esitalatweni beqhankqalazela ukungabikho kwamanzi. Le dyunivesithi kunye neengingqi eziyingqongileyo zithwaxa kukuphelelwa ngamanzi. Oovimba bamanzi bayoyisakala ngenxa kacimicimi wombane nogqubayo kweli. Abafundi bakwathi idyunivesithi mayifumane ezinye indlela zokuqobisana nalomba wamanzi. Abanye basalinde isibonelelo senkxaso yokufunda uNSFAS. We haven't had water for 3 weeks. Jojo tanks are running on empty. There's no backup supply for water for students that are here currently. That's the first issue that we're facing. So if we could get water on campus as soon as yesterday, then our issues, half of them would have died down. The second issue is the issue of NSFAS. Most of the students that are here are NSFAS funded. Allowances have not come in. They have moved into residences from January already. We're in March. What are these students eating? Kusenjalo, abafundi bedyunivesithi yaseWits baphinde bavala izitalato kwakhona namhlanje. Oluqhankqalazo beluqale izolo. Umbutho omele abafundi SRC uzikhabile izityholo zokuba basishiyile isithebe sengxoxo nebesimelwe ukumamela izikhalazo zabafundi. Yesterday we met in our SRC boardroom to say, Dean, our demands have not changed and we have been asking you this since last year. Please respond to these demands. And we gave the dean up until 8 to say, actually, we want to speak with the vice chancellor because he's the decision maker here. Zisamile izikhalazo zabafundi kwaye zicace gca. Bathi abafundi abatyala idyunivesithi ngaphantsi kwe-150,000 rand bamele kukuvunyelwa ukuba babhalise kwakhona. Bakwathi mayipheliswe i-10,000 rand efunwayo phambi kokuba umfundi afumane indawo yokuhlala. On the caps put in place by NSFAS, the university has no control over this. Secondly, the university has made provision in terms of having 350 emergency beds being made available for students in need. The one area where we are still not seeing a meeting of the minds is with regards to the registration of people with historic debt. Basaqhuba ngokuqhankqalaza abafundi ngaphandle kwezidyunivesithi. Ukanti abafundi kwiYunivesithi yaseFort kwiziko elisedikeni eMpuma Koloni bamemelela ukuba abonakala amapolisa ngaphakathi nangaphandle kweliziko mfundo. Bathi oku kuza kubanceda ukuba baphelise udushe olujoliswe ngakubo nanjengoko bephumela ngaphandle xa bekuzonwabisa. Abafundi bakwanokholeji bedibene uzokuvakalisa ilizwi lwabo ngokuhlukunyezwa kwabasetyhini. Bamemelela ukuba indlela isengisele kwikhampasi benezibane ezisebenzisa isolar kwaye amapolisa anganqabi kule ndlela. Le khampasi inomgaqo-nkqubo ongavumeli utywala kumasango kwaye oku kunyanzelisa abafundi baye edolophini ukuze bazivise kamnandi. Bafuna lo mgaqo-nkqubo ususwe. Student Representative Council has put out a statement in which they ask that the university opens a bar and a food court on campus in order to ensure the safety of students so that students can go to a place of entertainment without leaving the safety of campus. Unfortunately, we still have a no alcohol policy. Ukanti abafundi abasindayo kuhlaselo kule ndlela bazibona njengabo banethamsanqa. Sasihamba siyi-3 nenethomizana. Xa sikulaa bridge kwaqhamuka ubhuti ophethe umpu nabayi-3 abaphethe imela. And basilisa abafuna ifoni asabasokolisa sabanika
and sakwazi ukusinda ngalokho. Sicela nakubo basincedise xa sizawuya nakwi-office kameya ukuyocela uba idolophu kunyuswa ukhuseleko around it, idolophu ibe nee-lights ebusuku so that singabikho sengciphekweni xa sibheke edolophini ngobusuku. And then umeya provide ne-backup enze sure uba kukhuselekile edolophini yakhe, zikhona iindawo for ulutsha apho bazawukwazi ukonwaba khona bekhuselekile. Akukabanjwa mntu ngesisiganeko sakutshanje. Abongile Yankees kwiindaba ze-SABC eDikeni. Umphathiswa zamapolisa umnumzana Bheki Cele uthi bengamapolisa baza kusebenza kangangoko ukuqinisekisa ukuba bayazohluda izibhamu ezikwizaphula mthetho nezingekho mthethweni. Ebethethe ngethuba Utyelele eWestbury eRhawutini apho kuqhambuke imili yamaqela onqevu kutshanje. Umphathiswa uBheki Cele uthi belicandelo lezokhuselo abalali buhlayo beqinisekisa ukuba isetshulwa nengcambu imilo yamaqela onqevu. In February, 12 guns, illegal firearms, but for the financial year in this area alone, we have collected 42 illegal firearms, and is one thing that we're going to intensify when we come here to say those that are hiding the guns will have to give us those guns, because if they don't give us, we'll nonetheless come and fetch them. Is one thing that we need to work hard on finding those illegal firearms. Ukanti manyani yamapolisa isapu ichaza intshukumo zomphathiswa zokutyelela iindawo zeziganeko zolwaphulo mthetho njengenkcitha xesha engancedi into kulwaphulo mthetho. The Minister of Police visits to police stations and even to communities after crime has been committed. It is reactional and it is not proactive. Policing starts with being proactive. Umnumzana Cele uthi nangona besukumela phezulu ukubhula umlilo kwindawo eqhambuke kuzo ulwaphulo mthetho emva kokuthomalala kwalo ngxaki, ezinye izixhobo njengamapolisa zifuduselwa kwezinye indawo ezingumngeni ngelo xesha. Ulwaphulo mthetho linobudlobongela liqhubeka ngokungalawulekiyo kuluntu olukumantla eKwaZulu-Natal oluhlala kufutshane nomda welini eMozambique. Bagrogriswa ngamaqela olwaphulo mthetho anqumla imida. Ezi zikrelemnqa zinqoloba amatshantliziyo achasene nolwaphulo mthetho nasebenzela ukwenza umehluko. Idolobha laseMangozi liyafana nje namanye amadolobha asezindaweni esemakhaya. Abantu abaningi basiphilisa ngokudayisa emgwaqeni. Imisebenzi ayikho kanti nezidingo nqangi azibonwa. Leli dolobha liseduze nomngcele weNingizimu Afrika neMozambique. Umphakathi kumele ngabe uyahlomula kwezokuvakasha kodwa phinde. Ubugebengu budlangile, amalungu omphakathi ahlezi lubhojozi. Ukushushumbiswa kwempahla engekho emthethweni, izidakamizwa kanye nezikhali kubhokile. Kanti-ke sekuphele iminyaka imiphakathi lwisana nokwebiwa kwezimoto ezibe sezeqiswa umngcele zibheke eMozambique. Izigebengu ziyacanasa zihlasela abantu emakhaya abo zisebenzise esikhulu isihluku. Siyona just ukuthi kuhijackwe imoto. Kungenwe emakhaya, ungenwe kwakho window uvuswe. It's not like kuyagqekezwa. Uboshwe nomndeni wakho. We know of many cases la kwakufike ku rape umama nendodakazi phambi kwababa. Umphakathi ukhala ngokuthi uhulumeni uyishaya indivi isikhalo zawo. Ijozini okuyidolobha elingumakhelwane weMangozi nalo lincike kakhulu kwezokuvakasha. Abantu kule ndawo baphinde basiphilise ngokudayisa imikhiqizo yezolimi. Kanti njengayo indawo yaseMangozi imigwaqo lapha yike esimeni sokuthi ukuhambe izimoto ezincane. Thola ukuthi komunye umuzi akusebenzi umuntu baphila ngayo le veni ukuze imayilayishela abantu impahla bakwazi ukuthola lawo masentanyana kukwazi ukondliwa imndeni iphile. Yingakho kusikhalisa ngoba imisebenzi kakhulukazi la emakhaya ayikho, akufani nasemadolobheni. Ukunyuka kwezinga lobugebengu sekunomthelela ongemuhle ekuthuthukisweni kwalendawo. Ezindabeni ze-SABC ngu-Iindaba eMangozi. Ngoku masithabule izimvo zababukeli kwinqaku lethu labafundi baseFort kwikhasi lethu leWhatsApp. Ndiyanqwenelana nabafundi baseFort ukuba amapolisa mawangapheli ngoba kaloku izixholo zixhaphakile phaya. Kodwa kanti ivumelana le bayithethayo into bokutywala makungene ngaphakathi. Into yabantwana inzima
ngakumbi xa umntana ethe wasuka ezilalini wahamba wasuka phambi kweliso lakho wayofunda euniversity xa ke fika phana fika dibane nezinye itshomi ezamthatha zimfake kwindlela ezirongo. Andiyiboni kakuhle le ubundlobongela bona bukho right kodwa le yokuthatha kotywala bufakwe ngaphakathi ekhampasini ngenxa yoba besithi bafuna uphumela ngaphandle. Uyabona nje njengoba usakhuluma ngeFort bekade kukhulunywa ngeFree State kushona abafundi nale ongoye nakhona ke kwabatshazwa nje ubugebengu obukhona abafundi abaphephile amapolisa wabonakala. Kwa into kuba kubekho indawo yosela pha bazawuselela esikolweni bashushe baphinde baxabane bonzakalisane kwabodwa. Imbi into eyenzeka kula university noko abafundi babe nendlela yokuziphatha. Utywala alufuneki kwiziko lezemfundo noko amapolisa mawangenelele ngaphakathi nangaphandle. Le nto yasedikeni ayisiphathi kakuhle singabazali abantwana abafunda kulaa ndawo. And mna ndithi into mayenzeke urhulumente wethu makhawuleze afake amapolisa kulaa ndawo. Ekusenyanisweni ndiyavumelana nabantu besikolo bala university ba amapolisa noko mangahlale ekhona phithizela ngaphakathi. Eyotywala wona ndiyamkela total akuyangatywala ngalokupha kuyofundwa. Ikhabhinethi itobe ngumlawulo inhloko eEskom umnumzana Andre Derrida makaye kwiagenda zomthetho malunga nezityholo zityabeka iEskom. Ukuthetha ngumphathiswa kwiofisi yobungameli umnumzana Modli Gungubele emva kwentlanganiso yekhabhinethi. Ikhabhinethi ivakalise ungoneliseki kwayo ziintshukumo zobesakuba ngumlawulo intloko weEskom umnumzana Andre Derrida. Oku kulandela ukuba ukaDerrida ethe kukho umphathiswa obandakanyeka kurhwaphilizo oluqhubeka ngaphakathi kwiEskom. Okagungubele ukhuthaze uDerrida ukuba aye nolwazi nalo ngolurhwaphilizo kwiiarhente zonyanzeliso mthetho. We want to argue that a CEO can do better in that position. A CEO who really respect the fiduciary responsibilities that are accompanying the job. And we still believe the writer can go further and actually give us more information. Ikhabhinethi kwamkela ukushiya kobe ngusekela mongameli welu umnumzana David Mabuza njengelungu lepalamente imqhwabele izandla ngomsebenzi omhle wenzileyo kule minyaka mihlanu igqithileyo engusekela mongameli weli. Lo mphathiswa uthi imali enikwe iEskom iza kunceda le nkampani inkingishumbane kweli ukulungisa iziseko zayo nto leyo iza kuba likhuba lekusombululeni ingxaki yezamandla kweli. The commitments from the state of national address and the budget allocation strengthen the capability of the state to fast-track interventions outlined in the Energy Action Plan. The recently published National State of the Disaster Regulations by the Minister of Cooperative Governance and Traditional Affairs allows governments to respond more effectively and with the necessary pace to deal with the severe electricity supply constraints. Ephawula malunga nokulibaziseka kokutyunjwa kwebhodi entsha ye-SABC okagungubele ugxininise ukuba umongameli usawuqwalasela lo mba oku kuza nanjengoko kukho inkxalabo yokuba umongameli uthatha ixesha ukubhengeza amagama amalungu ebhodi yeziko losasazo i-SABC kwanokubhengeza uhlengahlengiso lwekhabhinethi. Kule veki iphelileyo, iMedia Monitoring Africa ifake uxwebhu kwinkundla yomgaqo-siseko weli ifuna le nkundla inyanzelise umongameli Cyril Ramaphosa ukuba atyumbe amalunga 12 ebhodi ye-SABC aphakanyisiweyo. Kwelinye icala iParliament ibingafanelanga ukuba yongeza amagama amathathu kuluhlu lwabagqatswa abali-12 abaza kuchopha kwibhodi ye-SABC. Ezi zizimvo zamagqwetha amele iParliament nezivakaliswe ngusomlomo weParliament unkosikazi Nosiviwe Maphisa Nqakula kwikomiti yeParliament namhlanje. Kususela ngo-Okthobha wonyaka ophelileyo i-SABC ngenabhodi. Oku kuthetha ukuba eli jelo losasazo alinasiqu sithatha uxanduva. Kangangokuba abaphathi abaphezulu belijelo abakwazi ukuxelela ikomiti engukhala kwizimali zabarhafi iScopa ngomsebenzi wabo. Bagxothiwe amatyela amabini siScopa sisala ukuba sinikwe ingxelo yezimali yelijelo ngaphandle kwebhodi. Ukulibaziseka kokwenyulwa kwebhodi entsha kubangelwe kukungaqini komnqwazi kumongameli.
It turns out that Parliament should not have given itself the discretion to provide the President with an extra list of names. Amanye amalungu ekomiti athi ayikokuqala ukuba kongezwe amalungu kulawo afunekayo. Ngelixa amanye evakalise ukuxhalaba ngeziphumo zale nkqubo. Should we expect that a different report might be tabled in the House? What is the roadmap of this? Ipalamente imikwe lokuba ilandele konke yaqinisekisa ukuba abagqatswa bahloliwe ngezobuntlola. If there are people that are not wanted by the president, can we be told? And then we can also take the president into task. Why does he allow the process of the parliament to take place? And only at the end of the day, when he does not want people in that list, then he does not put his signature on that board. Umaphisa Nqakula uthi akafumenanga mbalelwano ephuma kwiofisi kamongameli ekhaba abanye babagqatswa. Umthetho ojongene nosasazo uthi umongameli fanele atyumbe amalungu ali-12 ebhodi ye-SABC ngokucetyiswa yi-National Assembly. Ukuba umongameli unawo kusini na amagunya okuzichongela yinto leyo efanele ingcali zomthetho. Dinglulama Matya weendaba ze-SABC eParlamente eKapa. Amapolisa aseGeorgia Ntshona Koloni athi akhangela abarhanelwa ababini malunga nokubulawa komphathi weteksi kule dolophu. Uwelele Mbudedlo neminyaka ama-60 ubudala ongusihlalo wesebe lombutho weteksi uncedo eGeorge udutyulwe ngaphandle kwekhaya lakhe ezone 6 eThemba Lethu. Umbudede nonyana wakhe bebesandula ukubuya kuhambo lomsebenzi eKapa ngethuba kusenzeka esisehlo. Sandula kufika kwikhaya lakhe ngethuba yenqolotywa ngerhuluwa. Onqevu baphela emehlweni waze wachazwa njengosolekileyo kwindawo yexhwayelo logama unyana wakhe efumene umonzakalo ongephi. Esi siganeko siwothusile umzi waseThemba Lethu ingakumbi kwicandelo leteksi. Ewe singumbutho sikhwanqisekile kakhulu sisehlo sayizolo. Okwangoku kusenzima kuthi kuba kaloku lento akho mntu ebeyilindeleyo. And ke uchairman besimgqibele ese-Cape Town ekwi-meeting kaSantaco ezibayile ilungu likaSantaco. Oxaba ke kweli shishini bahleli exhaleni. Nathi sikwezi ndawo esikuzo uyazibuza okokuba linini lakho usuku ngoba ingxaki sifuna isitye kumnyameni kuba uyazi okokuba kwenzeka ntoni kwathini kumzunzuntu ngoba ixesha elininzi ngoku siyalimazana. And yona nto ingekho right leyo kakhulu esingasoze sithi siyikhuthaze. Amapolisa athi isikabani soluhlaselo asikaziwa logama besaqhuba nophando. Kwiindaba ze-SABC ndingusiphiwe Wobasi eThemba Lethu eGeorge. Iindaba zipheli mawethu nto nje utshaba lixesha umakhumalo yalandela nemozulu ezangomso ziza nogxa bethu ngesizulu umbengo mthiya ucima umlilo majolo nyonga ndikudlela. Botani mawethu ngicela sikhongozele nalo uqikelelo lwemozulu ngokuhlanje mawethu sabona into athani bamahle kakhulu amathuba emvula apha kwelaphondo lase Northwest ngokunjalo nakwindawo ezikwintshona yapha eFreystata kanti ke ngamathutyana nje angephi emvula lindelekileyo kwindawo ezikumantla wapha empuma koloni eLesotho ngokunjalo napha kwindawo ezikwempuma yapha ya eFreystata ngomso ke mbukeli sabona into bazakuthi qolo zisina ezamvula zingephi kwindawo ezininzi zelizwe kodwa ke asemahle kakhulu amathuba emvula apha eFreystata komahike ngiyoqhina phaya empuma koloni zikhona ke nesibhaxuze enkungu efuneka uziqaphele ngakumbi xa uza kube uqhuba ngentseni yangomso phaya kwaZulu-Natal kunyukela empumalanga kanti ke mbukelo uyabongozwa kalo into baqaphele ezandudumo ezimandla ezilindelekileyo kwelaphondo lase Northwest ngokuhlanje kanti ke ngomso mbukeli uyabongozwa kwakho into baqaphele kaloku la mozulu eyomileyo nenomoya nenokudala kaloku imililo yamadlelo phaya ko-Uppington masijonge into yoba wona amaqondo okutshisa asibeka phina ndingatsho mbukeli ndithi noko kuthanda ufudumala kwindawo ezininzi
ezikwintshona yelizwe amaqondo abetha phaya ko-17 eKapa lodumo kanti ke silindele u-21 ofudumeleyo e-Appington ngelixa engu-15 phaya eSpringbok kwimimandla esempuma nakhona mbukeli ndingatsho ndithi noko izulu lithanda ufudumala amaqondo abetha phaya ko-16 kokomani kohewu phaya nakovetlisi ukuyawungena kokaladokho ngokunjalo nasemakhanda kanti kathathise ngamashumi 20 emonti ku-21 omhle phaya eThekwini ngokunjalo nasempangeni ko-Richards Bay phaya ngu-19 eliphalale nasemusina ngomso ke mbukeli kuthanda ukufudumala nje kakuhle ngo-28 evostile kanti ke ngu-25 omhle phaya eKapa 27 eSutherland naseCalvinia ziyathathisa amaqondo okutshise noko kakhulu ngo-36 phaya eAppington ngamashumi 30 eVryburg kanti ke phaya ePitoli ko-Waterkloof phaya siyabona into yoba ngu-28 nje omhle eRhawutini phaya koFoslo nakoSoweto ngu-26 kanti kantingela phezulu amaqondo ngo-33 phaya eliphalale eMthatha silindela amashumi 30 ngokunjalo naphaya eKomani maniphela emehlweni nisale entliziyweni kamnandi mawethu.